Ur ur gana- ur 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 gontadenn eo hengounel em eus bet memestra fin em eus cheñchet traoù hein, lakaet em eus traoù ouzhpenn ha traoù ha tennet traoù all. Neuze titl ar gontadenn-mañ eo Un den just. Ur wech e oa hag ur wech ne oa ket, met ur wech e oa memes tra, piv 'oar, ur c'houer, Saig e anv, ur gasketenn fourret don war e benn betek e zivskouarn, o vont gant an hent etre Eñvig ha Taole. Sammet-bras e oa Saig avat. Teir eurvezh a-boan ma oa ganet he mab ha divizet gantañ klask ur paeron evit ar c'hrouadur bihan. Hag ar paeron-se a ranke bezañ un den just. Erruet war-dro Langroaz, e-kichen gwaremm ar Justis, e welas Saig ur ganevedenn, deus ar re vravañ-tout. Mantret e chomas o verzout stumm alaouret un den bras o nijal dousik en oabl glas dreist ar c'houmoul. Kouezhañ a reas Saig war e benn-daoulin evit pediñ. O Aotrou Doue, doujañs am eus ouzhoc'h, met re a drubuilhoù a-wechoù a welan war an tamm douar patatez-mañ. Digarezit, met mont a ran da glask ur paeron e lec'h all. Mont a reas neuze Saig gant e hent pa glevas kan un alc'hweder. Per, Per, digor din, james biken ne bec'hin ! Per, Per, digor din, james biken ne bec'hin ! Pa savas Saig e fri d'an neac'h e welas trolinenn korf un den kozh Noe, barv hir ha blev gris gantañ, alc'hwezioù o tistribilhañ forzh pegement eus gouriz e sae. Ac'hanta, sant Pêr, ne c'hellan ket kennebeut degemer ac'hanoc'h 'vel paeron da'm mab-bihan ken karet. Lavaret 'vez ar re pinvidik o deus ar gwellañ plasoù en iliz hag er baradoz. Hag ar re all a rank chom a rank chom gant ar a rank ober gant ar pezh a chom. Ha mont a reas Saig gant e hent ur wech all c'hoazh. Pa gejas an taol-mañ gant un den aonus ha trese-fall. Ur falz vras a oa war e skoaz, met ar falz-se a oa troet war an tu gin. An Ankoù ac'h en em ginnigas neuze da vezañ paeron. A-dra-sur, c'hwi n'ho peus truez deus den ebet avat, a respontas Saig d'an Ankoù. Pa vezer pe vezer paour, pe pinvidik, Yaouank pe kozh, roue pe kouer, hag all hag all, ober a rit mat ho labour. C'hwi eo an hini 'vo paeron va mab. Deuit ganin. Dirak kabell ar babig, an Ankoù a ginnigas ur marc'had d'e gompars nevez dezhañ da binvidikaat. Medisin e vi, Saig. Ha pa vi galvet, pa vi galvet ti un den klañv, ma welez ac'hanon e penn uhelañ ar gwele, bez' e c'helli lavar dezhañ e vo pareet. Padal, ma vezan e penn an treid e vo echu gant e letern. Hag evel-se e yeas an traoù a vloaz da vloaz Laouen an Ankoù ha tewoc'h-tewañ Saig ar medisin. Vi pe lapous e kave atav Saig pa veze pedet ti an Ankoù. Met un dervezh avat en doa ranket asantiñ d'ar bedadenn. Skrabat a rae e gasketenn ken a foultre pa welas goulaouennoù koar a-leizh renket mat er sal vras. Ah ! Pep den war an douar 'neus ur goulaouenn ur c'houlaouenn-goar liammet d'e vuhez. Hag an Ankoù a ziskouezas e hini da Saig. Ne chome ket kalz a dra avat, a-boan ur flammenn. Met e-kichen ar flammennig-se, Saig a welas ur goulaouenn hir ha lufrus. Goulenn a reas neuze digant an Ankou stagañ un tamm koar deus honnezh d'e hini. Met honnezh eo hini da vab, Saig, hini va filhor. Ha ne vije ket just avat, a respontas an Ankou. Distreiñ a reas neuze Saig d'ar gêr e-lec'h ma oa kavet marv hanternoz vintin. Ha bremañ evit evit.